Bonjour, penons et tro ar bed, laouen brazon mat kavout ar c'hanor evel bebzad an vintin var ur bali a blij kalz diomp, bali breiz an inié evel just. E mi chans ez eus startijen gagnor, penons mankon yon er le gourvez. Mais mat kenan, mais laouen braz. Bez a gagnom d'ar zador Mais nié. sais-tu- Mais ya, telomel, penons mankon. Bah, laouen brazier, be a gagnor d'ar zador vintin. Me o laouen an ol estagom gantin, eus e. Irio, on eus ar blijadur dazeg emer ur ganerez na vek e gwelet kalz e breiz, Maria Desbordes en inié, tlevedevo o kana evidom tuchantik, liou bro Spagne avo, gant en abaden. Mon arimive daeul telo e videur road trip. Kaset eo bet beteg ar c'houmoul an tolman gant Michel Toutous. Hag e fin an abaden, pa vo poen mon oustol, evim gant Yann Erle hag a ziskuliodium ur sekret kegin oton eus a Belvro deus Mexico, menam ma feltin la reza. Mais... De deo Maria Desbordes kavout ar c'hanom oustol bali breiz, degemerbad, Maria, penaos mankon. Matre. E pelec'h emañ o chom maremañ? Ba meus o chom ur geriadennik an vet San Miguel del Arroyo e Brospagne e Kreiz Brospagne. A pegeit amzer o peus laket da zont betegamañ? Daouz trizeg eurvez? Trugar e d'or, da vez a gret an nent evit bez a gagnomp. Marteze avat ne war ket an ol piou e Maria Desbordes setu perag ur be Wikipedet gant Yann Erle sellom. Wikipedia. Maria Desbordes. Etre porsal a Portugal, ez eus mordon, ez eus Ya, hag etre bro leoun a Kastia e leoun, ez eus braz, ez eus mordoun ie. Rak deus bro leoun emañ a ganourez Maria Desbordes. Hag gi maget eo ar bron son erez ar ro gant ur vam ganourez hag un tad son ouzou. Met ze, oa a ro. Divizout ar a Maria kuta de bro, a mont da heul ur pen spagnol. Ur pen spagnol son er fleig zo keror. 40. Met, narit ket bilou, Maria ne deus ket dichonjet e gwichou. War lene, e oa e fladen war a renk ar gwell a pladen kanet e brezhoneg ar prizioù. Ur bladen an vet exil. Hag a gant diom e istor dibawet. Ur gontaden e vurus. Afin, petra zo deve a gwiriet evel just. Maria, ar Wikipedia ne l'arkedium pegoul zo poa dibabet de mont de bros da Brospagne. Ba, meus ket dibabet. Per gant triwer vla, meus anavezet Carlos Soto, hag a zo c'hoari ar fleut, a c'hoari gant Celtas Cortos. Hag un just e oa nor c'hoant ober un drabenagal, a neuze pon eus kejet, e deud ermez ar c'hoant ober musik, a neuze gant triwer blaz on est kuit. Me oa ket sonjet din. Don a ret da vreiz en dro gwechal. Ya, vel just. Evit bali breiz. Ya, On doit faire jikour. Ha pa vezit e penons San Miguel Arroyo zenie petra vangdeur. Ar brezhoneg. Dreistol ar brezhoneg. War l'er an tud ar famil ie. Me gwire hag ar sevenadur. A tout ze. Bon, drechans ez eus internet. Evit Ya. gelout eskem hag... Velze vel an bali breiz. Ah, bah, c'est tu. Et da wil pem, Maria, e oa be savet gant ur strolat an vet Awen Magic Land. Iri o teuit da ginig ur bladen din an ur c'hanno. Petra e deut Awen Magic Land da vea? Awen Magic Land gant ar strolatze on eus ret daou bladen, du bladen. Me gwire non eus ket ret an trede, viroaz. E Brospagne e on eus son adegou, me nebeut a son adegou. Ar pla paset on eus bet diou son adeg. Neus e avar dro, me goustadik tre. Me gwire ma ne rom ket ur bladen nevez, ne vo ket a son adegou nevez ket nevet. Hag an tolman, Maria peus bechon l'akademez ur bladen varo an o. Ya, bueno. Peogwir un drabenag ma c'hoant ober a bo epel. Hag war l'er drema gant Awen Magic Land e zo kalz a sonu a zo just gant ur bin viji. C'hoant ober un drabenag gant Awenou epken. Gant Awenou gret gant nin. Hag war l'er
un dra bennak disanvel eus aouen zo neus ket a urziater war bladenze, neus e red lakad an noal hag voilà ket on eus on mano. Tu veux faire de la varée de Maria de Bord i Carlos Soto ou a Carlos Soto. Mais bon, divisé avait fait va ben non. Perak an tilse exil evit ar bladen? Ba vidmeur a Abeg. a Begou. Ba dija eo un ton eus ar bladen hag eus an vet exil hag a gont un tammik ar pez ar c'helfe beza e pen unan bennak neus ran treuzi ar voger e se outap e Melia. Hag a vot leve des fin an abaden? Ja. Bon, a var lec'h megave ar menos un tammik dremazon o veva pel eus va bro, un tammik den em zantan ket exilé ar luet den an doare fall, mais bon. A var lec'h perak e galek pegir e brospagne, eus kalz dud ie hag a blij deo ar zonerez ar riom, hag un tammik e sor evito kompren ar gerze eget ar gere brezonek. Bah, Maria Diom d'ave agi, Diom d'agilo vraiment Maria de Born i Carlos Soto, las tres clavinas del enamorado hag a zo evel just var pladen Maria de Born. Tres clavinas en un tiesto, una blanca y otra ros. La del medio es correlada, empeciso del amor. Aman minosh, yarum minosh, seker minosh. No me veas amarillo, mis caras eran conchas. El calor y la piquilla me truyeron a estrear. Aman minosh, yarum minosh, seker minosh. A los cielos vos subir, a los 7 tabacas, flecha de oro voy a echar, donde caiga mi mazal. Aman minosh, yarum minosh, seker minosh. Una fuente frente y la otra, bebí agua y más fértil. Ve y chica y dile a tu mamá que te quiero para mí. Aman minosh, yarum minosh, seker minosh. Aman minosh, yarum minosh, seker minosh. Hag e fin an abaden e vo klevet c'hoaz Maria de Born i Carlos Soto e brezoneg ar vechman. Hag Maria e pese yez peus kornet dei. C'est zo yez judéo-espagnol, sephardi pe ladino de la ridier. Et zo yez ar duzevien hag a oa veva e brospagne ar ok beza a bet skarzet
c'hwez evit kanvet gant... Isabelle la catholique. Isabelle la catholique. Isabella la catholique. Hag a neuze int a zo et kuit va gant o yez, me a c'hanawenu zo chomet, hag a c'hanawenu yez zo et da vez a giganto, hag kemeret levezon se venadurioù all a touze. Puis ar bladen a zo liez yezek, bezo galek, brezonek, soznek. Soznek neus ket ar bladen, var a leuren geog eus ar gant aouen, me neus ket e. Hag penaos e tibabit ar yez evit ar gant aouen-se per gant aouen-mañ? Dipant a ra vid ar pozioù a te din en ur yez pe en ur yezal par an aneo. Neuze dipant a ra eus pez ur yez me a te din. A var lec'h ar judeo-spagnol a zo ur yez no a la redin Carlos ave fe brav din kana, men an avezent ket a rog don e Brospagne. Hag an eus a to la redin krediaran hag ar c'hanawenoù-se a yafemat gant da vouez. A setu perak var pladenoual e ye an eus gret traoù dija sefardi. Hag an petra e vizit aouenet dre vraz evit skriva justement. Ah, me zo aouenet pa zont da bourmen e ribinou. Ya. Te din an aouen brestol e gise, ye o chelaou kalz a zon erez disañvel. Ya. Riz o plijet gant son erechou ar bet dre vraz, non? Ya, kalz, ya. Ya. Ha penaos e skrivit ar c'han aouen-nou ar zon erez at ar rog, pe ar posioù, pe ar yez? Kalzik a vechou eo ar zon erez a rog, a var ler ar posioù, me a vechou eto an daou der meus mare, hag a vechou pas eus ur zon erez gret dija, e red labourat evit ober ar posioù. Ar vegenerien a vez kavet me stravara. Ya. Ar bladen se perag. Peogwir ur c'han aouen a gant e kalz va zut pa vant bihan. Ya. A plijout a radin kalz ar gant aouen se. An a c'han ober ur meskaj gant un tammig jazz, un tammig disañvel. Liou disañvel a zo var ar gant aouen. Ur clip o peus gret ie evit ar gant aouen tadikoz, selon un tamm va dustu. Da zo lagad a zo gisteret en ur bedal, o selou douz intalikoz ben ar fin. Nevez ket a retin da zonjou e giz a real, an elom mi komz an el gant e gile, sioulig o te da veza. Dousig e si da ziskuizan, a te amant, dir a zon o c'hoarzhin, a te amant, o flour a va dorn-din, a te amant, va da diko seder, a te amant, em c'halon bepred. Ting pum, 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 ting pum. Gant aouen e klever en eus o tadkoz desket ar c'hanor pe dor diwar ben ar plan hag an natur. Ah, ya. Petra neus desket dor gleisis. Karout an natur, mais zo natur a zo kalz a draou evidon, hag ze zo tad va zad, hag disket neus din pa vant bihan, e oa mato jardin pe c'hoajoù, a la redin, chila ze zo labouze, bon, meus ket desket re a draou pe la bousset. Me plantou, an plantou, hag a sellet chilaou an natur, ye kalz. Hag emañ o chom en l'air ma zeus kalz gwe, l'air gwe a war eo? Ya, serc'h eo me gwe ie, bezo kalz a gwezioù pin, an izo, just e kichen, vazon kuit eus on ti, erez eus just e kichen eo an natur a var lec'h bezo ur geriadenn zo pel a war, dek kilometr marteze. An dra zo a bouez evidor. Ya, evidon, ya, a bouestre, bez a toast. Puis an e ket redom eno? Tom, juste pas d'un an. Ya. Var lec'h pa d'ar gouan, yen tre. Peogwir a bezo peus ie ar studio vid en rola, hag a zo e kreiz un tammig l'air gwe ive.
Ja, bon, neke dekreiz l'er gwe pegire o e barz ar geriadenik. Ja. Neus e bezo stalioù bihan a trao. Me gio e barz an natur kichen an natur. Hag gad ni an eus ur studio en rola an vet el circulo magico. Hag a zo ar c'hel strobinellus. Hag eno ebet en rolet ar bladen moarvat? Ja, a pladennoal eus ar zouriennal. An vet e gise pegire eus ur sal rond. Ah ya. Superag. Matri. Va kinnig a ran d'or ken derel gant ar goz assemblez gant Maël Gwennek evit e kroniken tabutomb. Ata Maël, fenons mankon. Mon ara, Gwena. Eh ben, mon ara. Maria, ma de jeu. Ja, matri. Bon, sais-tu, diba bet o peus bevan e brospagne, ze damzonj on eus komprenet. Qu'un verriet gant sevenadur breiz, peini a bijder ar muan. Ar zevenadur er me mar o chom, peini pro, karet. Bon, mais blij din an daou. An daou, mais gure on techet da karout mior en i breiz. Dija e bet un tammig diez kompren e penkenta sevenadur du-hont, peogwir into deus ur benveg un tammig droch. Galarede. Benveg un toz droch, ya? Dulceina. Zo giz ur bombern, Ja. mais un tammig un tammig kosor, un tammig Eus ar grenamzer. un tammig mior eus ar gen amzer. Hag a zo e fa diez, drai spécial. Mais var l'er, zeus war pez ave gwelet diouztu. Var l'er ezo kalz a trawal, kan a wenou en gounel, hag a zo braoutre. Hag a zo an avezet gant an dut? Ben, ni on eus mignonnet hag a blij deo, neus an avezet gant ar mignonnet gwire, var l'er gant an dud, gant tout an dud, non, mais ni zo barz ur c'helc'h hag a blij deo, ze. Neus e. Bon, plij ar ador sevenadur breiz o peus la du stu, Ja, mais kalz. chiouaz ne peus gegret, fe son erez engounel deus breiz. Ja, gwire, bon, pa oan krenard, on mor strolat feznoz. Ah ya. Ja. Neus e meus gret un tammig. Un ur kenarret ober. Gant awen un tammig, zo un dra en gounel. A feznoz e Castillan e ket an adier, quoi. Non, mais sais-tu. mais a zest dans mignonnet. Ah ya, sais-tu? Ya. Ja. Hag me blij din kalz dansal ar c'hota, bezo kalz a dansou e Castilla zo pli justre da zansal. Dans soupe ce mode. Dansou ar c'hota, var l'er dansou da wadao, mais giz rontou var l'er ezo dansou distaget, ne ket dansou kemeret dansou distag. Bezeus a badennou dans, giz m'avec a festounoz amant breiz. Non, neus ket kalz. Pa ozer unan, redit a ouz a... bezo tud a aouz, mais tro bihan tout, ne ket... bezo var l'er... pa vet danset eo var l'er la messe. Ah, an oferen. Ja. A ze vet danset. Ja, pa zo gwelioù e barz ar c'herdia denigou, evit danset, evit un tammig religiel, mais ne ket distaget eus e. Mais beo e meustra, de sonj ar zevenar du ze, c'hoaz a he... Beo eo, mais damzonj int kalz peloc'h eus ar pez c'hoarvet gant ar sevenadur e breiz, into deus da vont varo kalz. Peogwir bremañ pez ve gwelet eo, an dud a zo labourat evit m'ave fe muioc'h mui beo. Matri, trugare d'or, Maël. Truc an gant pijadur. Ken ar zizunaze. Ya, gant Yannick Kerlo got, quand a Evin. deus La République en marche, politique et rez ar zunazo, tu Eh ben, gant plija dur. Kenavo. Kenavo. Dastak an peus betro da VAJ a drugare d'ar zon erez, Maria. Kalz. Ket kalz, bon, BAJ e brospagne, kalz. Mais var l'er a bla dovlazo, on est des bro Estonia. Ya. Estonia evit vid un drabenag européen, hag a oa souezuse peogwir me zo e du-hont evit représenter l'Espagne. Ah, man. Mais bon, un dra souezus, mais meus kandet e vrezoneg ie, eus arret, bon, daoust m'ave oa Castillaz, strolat Carlos, Carlos Soto folk quintet, gant ur bladen on eus gret, et on bet
on bet dilenet, gant Ah, ja. radio national, évidemment. map. Zo, o astrolajou eus Europa, enfin, eus Europa abiz. Gourrimeno. Ah, bah, trugare. Telo ive Mais bon. neus tro da VAG a trugare d'ar son erez. Mais ya, même ur martan teirodek marplich. Evident a vaden road trip, hag ar vechman ne davelet michtoutus a zo soner binoukoz, lomant carnige, komzara e radio e RKB, hag ie, buru teler e armen, c'est l'homme vraiment road trip. Tac. Bon. Michtoutus, Ah, Télo! c'est le tapiou. Bon rava d'entrau? Bernard. Matrei, Bon. matrei. Allez, Deux Moudou stries, Allez, deux bon stries, remarque. deux stries. Bon, bah merci Braz. Ah, d'entra. Bon, azeit, hein? Ils ont Chris Kerr Sandbriek. Ja, Chris Kerr. Michtoutus. Tes os soner. Binoukoz, Ja, violons, ja, Bignou Braz, Bombard, plus ja, Bétroyer de verre. ja, ja, Tes ob Pidargwesh champion de Breiz d'Awadao. ja, Gourin. ja, bagorin. O render din, oa soner, bignou, speit. Neus diskouet din pesamod seul pe disken o skeulian, var flawit. Ja. Ah, zetu, hop. Mais da pewat oa gani. Pemzek ba, hag o namez din oa be soner bombard, neus pret se din ur bombard, Ja. gret ga pergiou deus karez, hag on enchaîne velak bars, a tandei deus tu. Hag var l'er oudet da zenig an ian meur. Ya, Hag out bet champion de Breiz. ya, ga yon meur, on bet ar vech kanta ou on bet da, ou on kemet seitek bla, ar vech kanta ou on bet da gonkourin ba gourin, on en bet a 9 vet place, mais bon, ze oa, hein, vi kriege, quoi. Ya, vi kriege. A var l'air, on bet un ail prise, on ar bla var l'air, pa oan met triver bla. A goudze, on ne bet blavechou var l'air, on bet... Et oa ket nemet konkourioù. Ah non, non. Festounoz hag... Ya, festounoz. Pardon-nous. Ya, fricoioù, tout pesera or soner. Ar vombard zo vel kand, Ja. ar bignou zo vel or guitar rythmique, ma peus ran. Hag ga soloioù peus d'obr. Ar handbout zo ar guitar bout. Hag pave gant trade, taboulinou. Bon, mich tes o brudet ie vid un dra, vid be un tammig an vet bia soner rock'n'roll. Gant da chupenler, da rochedou, liesliou, gant bleugnoù. De keguir. Hag peus un doare da fivali hag zo... Ya, zezo me zoare de c'hoai da vev a matrez. Hag ouspen da zeni bombard da binoukoz, oudet e trezeg ar bagadou ie. Ya, Voilà. on bet ga bagad blaimor da zigant a tout, o nebet blavech ouzo, mom gouneid tit Campon de Breiz, ga bagad blaimor, a var l'air on bet San Malo, on bet Kevin Alre gant Roland Becker, var l'air meus bet, et a meus betro, brem da chikour un tamm bagad Sandbrig, vi skriv heuliadennou vi da konkourio. Ah, tes o bremañ ie président sonerion da Ouvarnugen, BAS, quoi. Ya, Mich neus ket nemet sonerez Breiz barz da ue. ah non, non, non. Plijet dout gant trawali gant ar sonerez klasel da skol. Ya, son klasel, ya. Ah, tes o soner violons. Ja, soner violon, c'est au... ja, mais kemer an kentelioù a conservatoire ba Sandbrig. Hag laouen fichet da zeni un ton Vivaldi, mar plij? Vivaldi! Vivaldi. Oh. Ja, matrez.
Bon, michtoutous, ouspen golet da anno var skritelur fesnos, pe var le reno ar vro, pe me war, et zioudie critique son RS. Ja, kritik soneres e armen. Rese va ran dija, rog. Chilao ar bladen, a var l'air, skriv pez a jonge, var ben ar soneres zo barz. Parce que down l'art d'ali tambet, quoi. Non? Non. Pire alliés, et meus golet trao skrivet gandit, l'air ma yes, quoi, da square. Ja, mais zezo pas leur kritik. A pez a gond dam jonge vit a lenerien eo hor kritik a neus ket aambet da l'art pez a jonge. Parce que kudenou morse goude be a skrivet un tambik tair. Ja, bemeus bet, veljus bemeus bet liziri, mail, pe tud ovel raon bar gwelioù, l'art pez l'art, neus ket pe, ja, mais blam da petra peus kaset hor blad en din, zezo risk. Ou mich ouspen skriva, ar gelaouenn armen, evit klevet da voezier radio var Radio Kreis Breiz. Ja, o nabad en meus gant Morgan Large, tol kalon, tol pen baz, bon, zezo, zezinifi déjà au bern trao, tol kalon vit son erez a blij din, a tol pen baz vit trao ne blij ket din, pe trao zo be en rolet pas propre, Lar a rez da ali c'hoaz ar ruchus pen. ja. Mais te zo ie pilote carnij. Ja. Gwelet ve gant da rochet da. Ja. Champion. Oui, peus? Ja. A harnij? Non. Non, Emañ. Bon. Ja. Sais-tu? Bon, mais zo un tambik a hondik, hein. Mais non, Bon, neus rien. ket bil, telo. Oh. Pur bin tout, hein. Non, mais t'es au pot de bras, vraiment. Ja. Bon, chom sioul, vraiment. Bade. Ar bad arrivera, meus ra, hein. Gast a rast. Mais gwell, rest ket bil be vos places. Ya. Skin, hop. Ah. Sais-tu? Ah bah, allez, kalz golar. Alors, mais au labour, contrôle en air, hein, Ja. contrôle airports, quoi. Ja. Hein. Am trovardro airbor sandrik, zo armour, en Ja. ode, An douarou. an douarou, liviou dizin vel bep tol. Ouais, merci Braz, hein. La Telo, fête pas trop, telo. Hein? Ben Richal. An eus etuzodur ad kavout burutel adennou Michel Toutous, barz ar gelaouenn armen, ad dur da c'houd e deud meziye pembet pladen an dastum adeg breiz ar broioù gant dastum an tolmont e gwestlet d'ar gavoten Andrae Ario Pijalur e Michel Toutous. Bon, Maria, l'aredint gant piou ur belaket var ent ar zonerez. Bah, gant va zad, Christian Desbordes. Hag zo ur musician, hag a kempennier son erez. Ba gantan, hag an va mamm, hag a gant kalz, hag a gant matre, mon ket e vuez, mais tu fais bet dei. Maria, ur zouezadennik on eus evidor ad kavet on eus dielou koz. Ah, C'est les derrière m'assemblez? ya. Allez, Dion. Ah, bremañ setu an dud, a revi an a revus.
Maria, peseur sentiment no peus pa velet ar nolz que den nouze. Ba me oa tosto. Ya, me zo fromet tre. No po ket gwelet ar que den nouze, pe pelzo. Re la skanda geo, me re va mam va zad morse gwelet. A va mam ken diawank. Ma ket gwelet nahi ken evet. Me ur vouez ken nuel a go mam o peus. Ya. Dav saga nengoun deus meret broleon an brai. Ah, marteze. Marteze. Me tro peus bet da labourad o mouez da gemer kentelio marteze fin... Kentelio, labourad la skanda. Ya. Kentelio meus kemeret, me ne ket pelso. Tomik kentelio. Un labour var ar vouez var an ton an eus klevet bremeg a zo disavelnet var an ton las tres clavinas. enamorado. A he mon pel me meustra deus broleon hag mod broleon da ganda. Ya. Yanke ma meus kanet dija emot broleon. Mais vraiment a gande emot broleon? Sanset eve l'arret de penon, c'est kanet d'un tomik Uelor. Ya. Ba neuze geo, mot broleon e kanon. Dizoloet o peus an rabenag. E boa, ne ouien ket. Aze on eus gwelet o tut o kana ya onkor ege dirio. Da saga on peus c'hwi sonj bez a kanet dirag ur skram ie. Pa war bihan tout. Kanet dirag ur skram. Ya, dirag ur hamera. Me meus... pa an bihan. Ya. Ya, pa an bihan me Ya, sonj... peseur kan aouen e oa. Lapin bihan. Lapin bihan. Selet a reont? Allez, diom. Ah non, Une andautri, stagin madachi, tout Jean-Marie. Une andautri, stagin madachi, tout Jean-Marie. A laket eus loanet par zachaou? Ja, Pere? vior, nazen, Ya. vior bihan, hag nazen bihan. A teus ket laket dinvet fel amañ? Non, Teus ket? pas e barz ar c'hog, met e barz... En diavez? Ja, en diavez ar E c'hog. kichen? Ja. Me yo an tous a grand-pap, me yo an tous a grand-pap, pouzelok a gwell gafok, pouzelok a gwell gafok. O vont trez e gar fouenok, o vont trez e gar fouenok, a zo bilen ur boutok, a zo bilen ur boutok. Maria peseur zel o peus ar vechik a o kana he. Ba, ne ket fall. Ne ket fall, hein. Moutige, hein? A krip kenta. Déjà var France 3. Me no peus ket beront bez a komedianez goude bez a kanet e gise gant danvet endrodeoc'h, non? Non, ne blij ket dinre a kamera. Eus tegan on peus gwezet a bred o poarant bea kanourez a vicher. Ya, ba voye, ma on bihan tout. Pa on bihan tout, ma c'hant bez a kanerez opéra. Mais var l'er, meus gwelet hag gwirionez an opéra, ne blij ket menze a din. Non. Mais yo, ba voye ma on bihan, ya. Genre, c'est ni a redi ur Bern Binview. Ya. C'est ni un tomik fall, mais bon, seigneur an kalzig a draouigou, ar pez a zo ezom, mais ran. Gant peseurt benveg e savit un ton da skouer. Pa te un ton, pe gant peseurt benveg e yit. Gant ar voez a taou, a var l'er gant ar benveg, ya. Mais bon, gant ar whistle kalz, ar whistle bludin kalz. C'est ni, ar whistle zo ez, ye. Mais var l'er a well an pipe, a bludin kalz, pezo eo un tomik diez hag e Castilla e sertre an amzer, neus e diez ur c'hoaz dion. A var l'er un tamboulino bludin kalz, meus randeski muioc'h. Ou un tamboulino. A bep seurt. Ya. Bebzet an vintin, Maria et laskom gouzo diror divar ben ur c'houvidi hag e c'houlenom chikour unan benag a zo tost deo, chilaouam neuze un testeni dedenus kenan. Raug bale, pa oa bihan kenan, el kaout ur zunik, barz
Ginou, et oa kentor fleut bien a la ket dei, quoi. Hag, al lus, quoi, a oa ganti, blije dei dansal déjà, et sande oa laouen gant ar zonerez. Krenardez oa, hag e ouie an ol tonioù de Celtas Cortos, hag e blije dei c'hoari aneo, kan aneo, dre a vor, hag e oa d'ur zonadeg, an man e Quimper evit gwelioù kerne. Hag e oa dirag a leuren hag giz ar fan, quoi. Hag e oa bammet ganto, hag e c'hoari e fleut dirag dirazo, hag nar zourien o deus merzet e oa ar plach hag a ouie an ol draou, hag a ouie c'hoari, hag galved eo bet ganto da zont var a leuren. A setu, bon, ni o sellet hag e oam laouen kenan o velet Maria var a leuren e gwelioù kerne an man plasen a rezistans dirag an ol dud, quoi. Namzo j'ai deus gelet beva e ure. Un doareze meus da velet an trao, quoi. Svezidor o velet domam, Mirio en abaden? Ja, non, Domik soezet. Domik soezet. Daoust hag peus ar sentiment beva nure evel ma lavari? Ja, gure, e pen kenta dreistol, e pen ket pa oan triwer vla, o kregi gant aouen matiglan, hag ober ar bladen genta, e vidon nure. Bremañ eo va labour, neus gouzout a ran e meus chans, pe gire ran ar pez meus c'hoant, mais nure o gure. Change peus deus an avoren ave kontet gant an man ma pa war e Quimper ou selenoù Celtas Cortos hag ur pignet war a leuren. Ja, sonj meus kalz. Ja, me va c'hoari fleut treuz, pe gire me blije din kalz. Bon, bremañ, adre ma Carlos a c'hoari fleut treuz, meus lezet ar fleut, pe gire pezo c'hoari ar fleut gwella. Zo koz eus Carlos a setu, hag e teo duztu, ya. Ja, sonj meus eus an deize, ja, kalz. Ça prédevez. Ja, ne greden ket. Mais daoust hag o peus ar sentiment beza dibabe de nent, pe beza douget kentor gant o planeden ben a fin? Dibabe deo... Damsou j'ai dibabe, mais var l'air meus gure meus chans. Ya, setu. Un tammig chans, ya. Bon, piou on avait ar Celtas Cortos en rodant do la e. Oh, mais... Si, ni oa ol fan e gure, on dit daouet do manzao. Fan. Neuze ne c'hellem ket tremen e pchila war Celtas Cortos. Non, adu. Pchila war reom neue. Allez, filme de oan bet e 1900 dekape parugen, diom dai. Llega un momento en que te haces viejo de repente, sin arrugas en la frente, pero con ganas de morir, paseando por las calles, todo tiene igual color. Siento que algo he hecho en falta, no sé si será el amor. Tonio mogen el a oa gant Celtas Cortos, peseure a blije d'ur ar muiañ. Fou, ur bern, blije din kalz, el emigrante. Penaos e oa. Penaos e oa dija? Kriera gant a Charango. A goude? Esta vida del emigrante. C'est oa plijus. Ya, mais petra oa ar strolat se vidor d'ar poenze. Daoust hag oa strolat oual pe emañ a oa dreist da real.
Dan zo wat dreist da real, ja. Je was fan, puis déjà obligé din Castillanek. Ja. Parler ar zoneris obligé din kaz, a parler var a leuren oan dreist hag ar zoner fleut, hag kalb. Déjà, n'avez tout d'anéant. Ja, mais obligé din penons et... Mais petra ou deus kelt seltas kortos bederfin? Ben, netra. Penaos net war an NC. Int obligé... into deus desket... into deus gret ur solat genta gant ur pot ar violin, ar violons. Ja. Hag a oa kelener war a galek. Hag ar kelener se obligé dian kalz ar soneriz breiz. Bon, hag into deus kroget da deski galek gant pochou trian tout ze. Hag war l'er, po deus divizet over un drabenak gant trao breizat. A be oa et obligé dio Gwendal. Ja, soit Gwendal. Ja. Hag bez o c'hoaz eus outan. Ja, me zo ur son adeg deizal. Ah, ja. Liz e bro Spain, mania. Ja. Ja, neus e var gise, gant son deriz Gwendal a var l'er. A seltas kortos. Ja, setu. Daouz hag e plij kegin a dioc'h, Maria. Ja, kalz. Kalz, petra rit? Ur bern a drao, me blij din trao gant piment. Ah, marteze fer sekret kegin d'ober gant Maria. Ja, du mont da Valladolid. Sekret kegin kudenebet. Me dirio ou det kentor varzu? Mexico. Allez, diom dei gant sekret kegin. Hey, ober a vat chan chouben gwech a gwechal. E roazan e mam hag emgav e meus gant Lisbeth hag a fard o diom an drabenag o ton eus ur vroal. Allez, diom dei. I got a hopscotch teardrop, ready to jump. I got a hopscotch teardrop, ready to jump. I got a hopscotch teardrop, ready to jump. I got a hopscotch teardrop, ready to A ta Lisbeth penons vient trao? Salut dit, mon ara. Ja, mais zo den da kegin a man. Bod reist, prestet? Ah, ben prest. Dom dei. Allez, dom dei. Tacos dorados, me an rein neket ur plat deus arvro. Deus Brest, non, deus Bro Mexico. Ya, pe gertez o ton deus Mexico. Ya. Gant pu peus desket an re? Desket meus go maman. Fardet deus tacos dorados, neke bem de, me... Kaji bemde. Kaji bem de. Petra zo d'ober an tacos dorados. Lot maïs, kon an tomik deur. Iriou mon ronda la kat plastren patates, et la ket meus tomates gon chorizo. Et mon ronda la kat ie kigyar. Goude guarandol, avolaket, salade, tomates, a tus leis, salsa verde. Et ce soir guir el guacamole. Kade impliget coriandre, oignons, citrons à l'avocat. Gant petra vo kroget Lisbeth? Bon, mon ronda kroget gon tortillas e maïs. Red e laket ar blot e barsar bolen. Goude kon an tomik dor. E goude red e meskan kon an dor. E izi. Ur bannig du c'hoaz? Ya, ma pech. Presteo, goude. Bah, poisé déjà. T'es-tu? Gret ebe d'an tacos, vraiment e ranker lakad an trao e bars. Ya, Penaos maintenant. vegas? Bon, red e lakat ar flastret e avalodour, e krech, e gise. E mon rom da lakat, kegar. Allez, laket ve da frita e barz ur bilik gant eoul olives a kolza. C'est-tu? Ur gel ken nemekin. Orchelken, c'est tout, et fin. Ah, fin kenan. Fin. Une an all, allez. Pour aider la cate barsar bolen. A on eus dalchet an delioù nemekin. Un delio, ya c'est-tu? Voilà. Vas-y. Mat. Viva México! Viva!
Viva América, oh tierra bendita de Dios. Gusto, là, ah. Bon, ne più alla varodil penons e debe dan tacos. Evidentment, voilà. Kikya, sono ronda tomba pigment. Salsa verde. Salsita verde. Mafeldor de mi tacos e mi chans op selet ma deus ar ekipe a zo pe kinig edion gant Lisbeth, a melardeur kenavo. Kenavo! Hello. A meur a zoare da farda tacos dorados a zo. Arpesa gaves mater, redele katebars, c'est tu. Eh ben, c'est une Nantes de Din. Ja. Juste. Ah ben, ja, en Nat. Apes a gavez mat, ar anquez la kadebars, si tu peux. On secret Kegina la voir, c'est ça. Et mi chance. Et mi chance, ja, et mi chancier. Maria, ouspen pinet var a leuren arit, a bepsord mi chéri arit liant met gant ar zon erez. Ja. Petra arit. Ben, enrola er studio, Ja. on eus er studio enrola. Et on eus laskrona, geriaden ma zo mo veva. Hag, ben, ober trawal, mais son erez evit pesur c'hoari. Bien ket ne teu ket netra din mioc'h. La nedia ket fan. Gant ar vugale, yen, Tomik. Hag gant ar vugale, on eus gren, diesor gant ar vugale. Diesore, ja. Ja. Hag laskranda, ie. Ja, Ober laskranda. laskranda. Pinares de Castilla e anno. Rui peut savet da lascana l'er marrochon. Non, ne savait de oa dija, mais galvet o deus ar c'hanomp. A petra la kineo da ganda? Ba, trao a bep seurt, trao e brezhonek ie. E brezhonek ie? Ja, trao e brezhonek ie, mais trao Renaissance espagnole, trao eus bro Latino-America. Trao a bep seurt, ja. Hag e brezhonek peta o peus la kineo da ganda? Ah, e brezhonek, ur polka, ur polka ie diratan. Ah, diratan, ba ya, e ben just. Kavet on eus ni laskana var a rouedat, gant un tolmouez un tammik dirortos. Et lascana de Chicago. Ah, Au ja. qu'on a Brezhonek. Ah, ja. Et Mais ja. Et ja. Josh Tira oc'h lenner zo kelen e lycée Chicago. En eus skrivet ar c'hant e Brezhonek. Ar c'homzou ar zon erez. Setu chilerom dustu lycée Chicago au qu'on a glaz et war mor. Glaz e war mor. Maria, penaos o peus kavet da lascana amañ. Ja, ba, brav, souezus. Ja. Gant ur sapret tolmouez. Glaz et au pep choir. Mais Grégoire pied Ah, mais on ket doa, mais kaout ar an re du gredu. Ja, bloke non. Tele ar gwaper. Marteze e c'hell fer filmao laskana ie, la kan an trao var internet. Ah, kas diom, Bezo trao, ja, ba, ja, mega so diolch, ja. Ni gaso, ja, ni Julio, hein. Ja. Ah, je ken ma gant force petra e Brezhonek. Kassidion. C'est dur, mais vel juste. Just ve fait. Mais ya. Mais ya. Kenon, kenon. Maria, kana e brezhonek e brospagne, penaos eve degemeret an draze gant an dut... Ba, de gemeret matre, ba, souezus Peogwir me a gant e brezhonek er son adegou, a gant dud a vele da c'hanon, ah, ba, brao eo, giz yez le Seigneur des Anneaux. Ah, ya. Ja, peneuze la randa, brao da chilao, hag inta zo dedenet, neuze... Ja. Mais en dud avoir clairement Breiz, pe peta e Breiz, ok? Ja, souezus ie, mais an dud a navez mioc'h eus ar pez ave kredet. Et ba, kreiz brospagne, inta navez kalz ar seveniadur eus Breiz, Alan Stivel, inta war Bleiziru, an dud a navez Bleiziru. Waouh. Bon, gise. A penaos erit evit pleustri var a riez, pe gant eus ket kalz brezhonegerien eno. Ba, dre ar belgomz. Ah, dre belgomz, Dre ya. belgomz, pe neuze o skriva gant mignonet, gant va mamm, bremañ e rom dre belgomz
brezonnek a vechou. Mais un dal dion on denevet. Bon, davstaka on peut amzer mon da riboulat gwech an amzer. Ah, ya. Eh ben, si tu veux, ne peut menochou gant telo, et vite, deizater telo, diustu. Ar zoner kaner suedat Peter Van Pil a voezel ar vauban e brest an ozman. E sandet venian an Nael. Kini garaiour zonerez pop a du. Troen eus bet a genlabourad da skriva evit Alain Chamfort pe Bernie Nam Nam da skouer. Si tu ar goan tostad, hag an transmusical ie. Dal c'hedevo ar festivalman e roazon nevel beblo a baoe 1990 a triugen. Ouspen triugen strolat deus ar bet a bez a zo BPD deno. Hag ar blaman zo BPD de Ranner, deus Chris Breiz, Chris Men. Marteze ez eus selerien hag a ra vardro festivalioù pe a war sevel abadenou a Maria ur galv on eus d'oberdeo. Ya, O peus trestol. Ya, gwire peogwir... ne son omke kalz e breiz, ya son mioc'h e Euro Castilla. Neus un tomik trist eo. Ya, peog ar fedon da vedar an Ya, gwech an amzer. c'hoant meus kan armand. Hag war a leuren, bon, izo pem musician. Hag braoutre e ar zonadek, ur gitar-bout, ur gitar, piano, gant Carlos gant ar fleuit, hag ar saxo. Hag evit monet ar empred gagnor, neuze penons ez eus tu ober? Var Facebook, meus Maria Desbordes, var Facebook. Ah, bah c'est tout. Allez, kit. Kit. Kit et dar empred gant Maria Desbordes. C'est voez. Ar zizun a zeu, e vo moen d'or gwelet peseurt an partizan gagnon var politik irez. Ah. Gagnon kerlogo devim an député La République en Marche. Eh ben, matri. Mais evit sedet, agat sedet an abadeno, ez eus France Libre Spigefer a YouTube. Matri, trugare an arle. Ouais. Dispar, trugare bras Maria da vizadet ou stol balivreiz ur blijadur ebet, kalon evit an distro d'ar ger, vraiment. Garez da vez a pede da c'hanon. Balivra, ur blijadur ebet, a kimiadi a reom gant son erez. Evel just un tonal deus o fladen Maria Desbordes, exil hag an ton a zo exil evel just. Kenavo. Ken disadam, kenavo. Kenavo. Na
na na na na na na na na. Des allées intérieures, des agents autocitos, des allées voandes, les magences agents chauds, des allées intérieures, des agents autocitos.